Hello guys, joto no rakchai, ang welcome back no joto no Phrung Kaham YouTube channel so. Khe phai di tini chung chini nai le phina video sta. Tini bo video saka aro no sakhouh ye khnari nai, keha khupor kaham se joto YouTubers rao ni baoh panda wo, je YouTubers kta rao ni baoh panda wo specially YouTube channel steh steh khe raisa dui khe ongnai rao ni baoh panda wo, je 1000 subscribers ni tola wo tong pho, 1000 complete ong ya kho rao ni baoh panda wo, bari khupor kaham se tini ni keha updates je YouTube team rao chung no rimo, abo ma updates no se tui ye ang no tini bo video so sa ye khnari nai. Hing khe tini ni updates ma, abo no siya nai ni baoh panda wo no videos no raisa mo ching kathaoh yan jora nai tong di, khe tre channel so pho subscribe khe khong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bo dei samung chung videos rao no buskang pho aini channel so dei yo nuhsao phi mai ni baoh panda wo. Khe phai di tini ni topics no chung salai nai gra na. Tini ni topics ni updates khe bo se keha taoh wo YouTube team rao updates ta rimo, abo khe bo se. Taoh le chung joto chini channel so, chini YouTube channel so community post tab mai nai, nini channel steh pho ongthou, ktor pho ongthou, pah ha taoh le chung mai nai. Abo khe bre phone chi mai nai hing khe buskang 12 October 2021. Nrao ni channel 500, at least 500 subscribers nrao ni thing yo tong ha sing khe, nrao ni channel so 500 subscribers ka ye tong ha sing khe nrao abo community post tab option nrao mai nai. Hing khe community post tab option mai khe, chini baoh panda wo tre sisa samung chuhmo tong ou chini channels ni baoh panda wo. Hing khe abo samung chuhmo rao le tma phi, hing khe phai di taoh chung skang community post tab le tma abo no skang chung salai nai gra na. Community post tab hingmo khe bo se, chung chini YouTube channel so community post tab mai ha sing khe, chung chini channels ni deing yo chung photo post khe mai ou, hing khe tre lekha bthai rao kma rao chung soi ye Facebook rao chung soi soi ye post khe lai ou. Abo dei khe soi ye chung chini YouTube channel so pho chung post khe mai ou. Akhe tre chini videos rao kma rao no pho chung community post tab wo chung post khe ye, tre chini audience rao bai chung, chini viewers, chini subscribers rao bai khe ye chung krunglai phlai ye tongmai ou. Hing khe bo joto suh rao no khe nai ni baoh panda wo khe chung chini YouTube channel so community post tab chung mai ni nang ou. Hing khe skang ni deing yo ha sing khe community post tab option mai nai ha sing khe chini channel so 1000 subscribers complete ong ni nang ou, 1000 subscribers complete ongpaimo ni yakgu wo se chung chini channel so community post tab chung nai ye nuhmai ou. But taoh bo phainai buskang tal ni 12 October 2021 ching yo khe joto YouTubers rao je 500 subscribers ka ye tongnai rao nrao abo ma option no mai nai, joto nrao ni channel so nrao nai ye nuhmai nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao naising ye tong di, 12 October ching yo abo joto thing yo start ong nai, abo community post tab option YouTube team rao updates khe naima. Khe abo ni baoh panda wo nrao naising ye tong di, taoh ang nrao no screenshot pho no phnuh ri nai, YouTube team rao updates rimo. Abo nai nai di screen wo, abo rao nrao kaham khe pore ye naimai nai, kma kma soi ye tong yo, kma kma updates ri yo. Khe ang asa khe ou nrao joto bo updates no chayouhma nung ye, nrao chayouh ye tong mi ha sing khe comments khe ye siri di. Khe tini ni videos le basuh no, nrao bo videos wo samung chuhmo rao mai ha sing khe videos no like khe di, khe tre channel so no subscribe khe khong ye ta sing khe subscribe khe ri di. Hing khe mai mi ha sing khe videos no pho share khe di, bo dei samung chuhmo khupor le chung joto silai tong ni nang ou, je YouTubers ong tongnai rao, je YouTube wo samung tang tongnai rao le joto si tong ni nang ou YouTube ni updates rao no pho. Hing khe talboi talboi salboi salboi ni se taoh ba le YouTube wo updates ta ta ri tong ou, nrao sasaoh pho naiphlai di, naiphlai ye nrao pho juha ni siphlai ye tong ni choung di, YouTube wo kma kma updates ri tong yo. Sisa le chung community guidelines akhe je YouTube ni guidelines rao no pho chung naiphlai ni nang ou. Hing khe chung chima lai phi na tre buskang videos wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao videos no raisa mung chi kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo, nrao joto no khakchang ou.